Isola dei Falliti Fesci Eccolo lì, eccolo, piglialo, piglialo Ti gira intorno, ti gira intorno, piglia il pesce Voglio mangiare, piglia il pesce Non sai prendere neanche un pescino No, ma non ho niente, come faccio senza niente, come faccio? Fai una canna da pesca Con cosa? Aspetta Tieni, legni, coltello, fai una canna da pesca, anche rudimentale, ma voglio che fai una canna da pesca Ci provo, ci provo Vai, forza Tadà Tadà La canna, la lenza La mo? Accion Anche Anche Ah, bu decent Fai ones Fai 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 Grazie per la visione!